Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuvota ndi kutseka ma polling station. Monga takhala tikufotokozerera titsindike kuti kuwerengera mavoti ndi pamanja ndipo kukuchitika pa polling station yomweyo. Palibe ballot box imene itasunthidwe kuchokera pamalo pamene panaponyedwera voti kupita kumalo ena kuti ikawerengeredwe kumeneko chifukwa ndondomeko zathu sizotero. Komanso tifotokozere kuti owerengera mavoti ndi omwewo amene amagwira ntchito pamalo oponyera voti, ndipo izi akuchita pamaso pa oyimira azipani komanso oyimira makandideti oyima paokha komanso owonerera zipani ovomerezeka komanso anzathu aku nyumba zofalitsa nkhani. Wina aliyense amene ali osavomerezeka sololedwa kuti akhalepo pamene mavoti akuwerengeredwa. Tifotokozenso kuti bungwe la MEC mogwirizana ndi anzathu achitetezo tayika ndondomeko kuti pakhale chitetezo chokwanira pa polling station ina iliyonse. Pachifukwa cha chimenechi sipakufunika kuti wina aliyense kaya ndi monitor kaya ndi candidate kuti iyeyo akhale kuti akulondera ma ballot paper. Izi ndizosafunikira chifukwa choti takhazikitsa chitetezo chokwanira. Tifotokozerenso kuti commission inayika ndondomeko kuti pakhale nyali zokwanira pa polling station ina iliyonse zimene zithandizire ntchito yowerengera mavoti. Komanso tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu amene amaona nkhani za magetsi aku Eskom komanso Enjenco kuti aonetsetse kuti magetsi alipo ndipo kuti ntchito zathu zisasokonekere. Kuwerengera mavoti tikayamba sitisiya, imafunika kuti tiwerenge mpaka timalize, ndipo ballot box sitimasunga kuti tikawerengera mawa. Ma ballot onse amafunika kuti awerengedwe ndipo ma monitor asayinire. Chipani chili makatundu athu akhonza kudutsa njira zingapo kupita kuma polling station osiyanasiyana amene ali kufupi kunyamula katundu kupita ku constituency Tale Center. Choncho mukaona kuti galimoto ikukhota pena musakhale ndi chikayiko kuti munapafuna kuchitika chinyengo. Monga tafotokozera tikhala tikuyenda ma polling station angapo kunyamula katundu kupita ku constituency Tale Center. Tikakafika ku constituency Tale Center, presiding officer akapereka ma results awo kwa constituency returning officer pamaso pa ma monitor. A constituency returning officer nawonso akaphatikiza ma results a zisankho zonse, ndipo akakachita choncho ma monitor nawonso akapatsa kuti asayinire. Pambali pa mapepala ndiye kuti tikakhala kuti tayambanso kulowetsa ma results athu mmakina kuti atumizidwe monga takhala tikufotokozera kuti tigwiritsa ntchito ziwiri. Zimene zikalowetsedwe mmakina zikakapangidwa process zikaprintidwanso kuti anzathu achipani mamonita ndi mamonita akasayinire. Akatero ndiye kuti a constituency returning officer akachita authorize ma results athu mu system. Pamene panso ndiye kuti mamonita akapatsidwa kope yawo yokuti asunge, komanso ina ikamatidwa pa khoma kuti wina aliyense athe kuona kuti kodi ma results athu ndi otani. A constituency returning officer akakamaliza ndiye kuti akanyamula zimenezo kupita nazo ku district Tale Center, kumenekonso akakhonza district summary pa chisankho cha president mu consolo imeneyo. Tifotokoze kuti summary imene ikuchitika ku consolo sikukhudza chisankho. Commission ithe kumvetsera ndi kuthandizira. Tiloleni tsopano ndifotokoze za ngozi ya moto imene inachitika ku Manja Primary School ku Blantyre. Kunachitika ngozi kumeneku pamene nyali imene imati igwiritsidwe powerengera ma results imeneyi inakhala ngati ndingona kuti ngati inaphulika eti ya gasi. Koma izi zinachitika kuwerengera kusanayambe, zinachitika nthawi ili 10 minutes to 5. Tisanayambe kuwerengetsera
timayatsiratu nyali. Cholinga ndichokuti popeza ntchito yowerengera ikayamba simayima, timayatsiratu nyali kuti tikayamba ntchitoyo tingopitiriza, pasakhalenso kuti atiye tidikire kaye tiyatse nyali. Ndiye pochita izi ndi pamene inapezeka kuti ngozi imene inachitika. Tithokoze kuti moto umene wanakwanitsa kuuzimitsa, mmene anzathu aku fire department anadziwitsidwa, koma tithokoze kuti anzathu amene amagwira ntchito pa station imeneyi anakwanitsa kuthimitsa moto umenewu. Ndipo tiyamike Mulungu kuti palibe amene anavulala, komanso katundu wathu yense palibe amene anawonongeka. Kwambiri ndikudziwa mwina nkhawa inaliyo kuti kodi mabaloti mwina apsa. Tifotokoze ndithu kuti palibe katundu amene wawonongeka, ndipo mmene tikukamba pano ndiye kuti kuwerengera kukuchitika ndithu. Pomaliza tinakamba nkhani ya kuiyembe wodi kukaronga. Tifotokoze kuti komishoni idakawunikira nkhani imeneyi imene ikukhudza chisankho cha makhansala. Kuwunikiraku kwapita chitsogolo ndithu, ndipo makandideti athu kumeneku komanso amene anaponya voti ndi wina aliyense tikudziwitsani zotsatira za kafukufuku ameneyu, komanso kuti kodi zikhala bwanji ndi chisankho chathu chimene chachitika. Zikomo kwambiri nonse chifukwa cha on the result sheet. You are saying that if the monitor will not sign on the result sheet, that will not ma candidates ena awiri ukaronga. Timafuna tidziwe kuti simunayimitse chisankho chifukwa chani, chifukwa choti mwapeza kale kuti anthu akuvota koma anthu ena awiri palibe. Zikomo. Wycliffe Njiragoma, Nation Publications. Mafuna ndibwerere ku zimene munakamba ku press ya masana ya madzulo tisanabwere ino kuti makamaka director za technical izi amakamba zakuti kulilongwe kwavuta kuyerekeza ndi kwina kuti mabiometric transmission yake makhala ngati imajama kuvuta. Ena ndakumana nawo amati mukatifunsireko kuti kodi mulilongwe mokhala mtawuni network ikujama kulekana ndi mwina madera ena akumudzi chifukwa chani. Mwina meke ufuna tipanyere joka ovuta nthawi ina yake kuti mwina poti lilongwe anthu amadziwa so kuti ndi dera limene limasasinthaso chisankho nthawi ina yake. Zikomo. Zikomo kwambiri ndi apemphe apa mpanda Malawi Electoral Commission kuti aliyankhire mafunso amenewo. Zikomo kwambiri Sangwani, ndithokoze onse chifukwa cha mafunso amene abwera. Story Club Silas Phiri, nkhani imene mwakamba kuti it is reported kuti candidate amapereka ndalama. Choyamba ifeyo ngati commission sitinalandire report ina iliyonse, mwina ndizosadabwitsa kuti sitinalandire pokhala nkhani ya handout monga takhala tikufotokozera ili manja mwa anzathu registrar of political parties, ndipo ngati zimenezo zinachitika ena ali ndi umboni tipemphe ndithu kuti ngati sanakachite report teni tipange report kwa anzathu registrar of political parties kuti athe kufufuza nkhani imeneyi. Tinafotokoza masana kuti tinali ndi challenge kumpata kumene chifukwa chosamvetsetsana anthu ena anaononga mabaloti, mwina kunalibe mamawa ndiye tingokubwerenzerani kuti tinali ndi nkhani imeneyo, but it was resolved amicably pokambitsana ndi anthu ndikuwafotokozera kuti amvetse, ndipo nkuona pa nthawi imeneyo tinayimitsa kuti anthu asamavote kaye, koma titalongosola nkhanizo tinazatsegulanso polling center imeneyo kuti anthu apitirize kuponya voti, ndipo tinawonjezera nthawi kufika mpaka 8 o'clock. Kachere, choyamba tifotokoze kuti chithunzi chimene chikujambulidwa si ballot, tikujambula the result sheet imene ili form 18A, form 18B, form 18C.
pamenepa ndi pamene tikupanga record ma results athu ndipo ndi pamene tikujambula ndi BVVD athu. Mukamvera kufotokoza kuyambira mamawa palibe amene ananena kuti pali mavuto ndi kamera ndi ma devices athu, ndipo ndikutsimikizireni kuti makina athu onse akugwira ntchito ndithu ndipo zithunzi zijambulidwa motero. Kuti mveni ndikupempheni inuyo kuti mpange assess kuti commission mukuona kuti agwira ntchito bwanji, pamene ifeyo tikupitiriza kugwira ntchito imeneyi kuti tifike mpaka na kumamaliziro kuti tione kuti kodi zotsatira tipange manage nkupanga determine ndikudziwitsa mtundu wa Malawi kuti zisankho zathu zayenda bwanji. Luntha ma monitors kuti pali chifukwa chokuti iwowa adzisayinira. Choyambirira ngati mwakhala mukutitsatirira takhala tikufotokoza ntchito za mamonita. Ntchito za mamonita ndikuonerera kuti ntchito ikuyenda bwanji, ndondomeko zikutsatira bwanji, komanso ali ndi ufulu opanga lodge complaint ngati pali vuto, kusonyeza kuti monita amene akugwira ntchito yake moyenerera komanso mozindikira ngati pali dandaulo sikuti anyanyale kuti sasayina the result sheet, apange raise that complaint chifukwa choti timakhala ndi complaint logbook pa polling station pomwepo, ndipo tikamatsekula the pre-examination imene timachita on the eve of polling timakhala ndi maphunziro. Chochina chimene timafotokozera ndi complaint logbook imeneyi komanso kudziwitsa mamonita kuti ngati ali ndi dandaulo lina lililonse ali ndi ufulu kuti iwowa apange raise complaint imeneyi ndipo imapangidwa record mmenemo. Presiding officer alibe ufulu okana kuti dandaulo limenelo sindilemba, kusonyeza kuti dandaulo lina lililonse limene limafika limapangidwa record mmenemo. Ngati monita wanyanyala kuti sanasayine result sheet foti anali ndi vuto ndiye kuti ameneyo ntchito sanakwanitse, ndipo kusayinira ndikofunikira kuti achite mwachoncho kuti akathe kukaonetsanso kwa iwo amene anatuma kuti ineyo ntchito ndinagwira, chifukwa akapanda kusayina mwina akhoza kukhala ndi funso kuti ntchito munagwiradi munakhalako kapena munaweruka mwansanga. Alex Banda from ZBS tinafotokoza kuti nkhani imeneyi tikufufuza ndipo tikafufuza tibweranso kuti titambasule bwinobwino. Mutilole kuti pa nthawi inoyo tisayikepo mawu koma tipitirize kufufuza kwathu, ndipo tikafufuza tibwera tidzafotokoza bwinobwino kuti chinachitika ndi chani ndipo tapeza motani, ndipo ngati pakufunika ma solutions tifotokozanso motani. Njira Goma DICT Mr. Ntingwi anafotokoza ndithu mwatsatanetsatane choyamba mmene dashboard yathu ikugwirira ntchito komanso zimene zikuchita reflect ndi zimene zikupanga record, ndipo Lilongwe ndimene inapangidwira explain kuti pakadali pano panali vuto ndi ma configurations. In your question you are insinuating kuti there is suppression kuti mwina ma results a Lilongwe asatuluke, koma mukamvetsera bwinobwino monga mmene tafotokozerera ma results akudziwika kuchokera ku polling station. Amene ali kumeneko ndiye kuti ma results akamaliza kuwerengerana amenewa ndiye kuti asayinirana ndipo akhoma pakhoma kapena pamalo poonekera, ndiye kuti ma results akudziwika ndithu. Tikamazafika kufika kuno ku National Tally Center tikumalizitsa the process. The only reason timanena kuti ena onse ndi mana official results foti ife tili ndi ma processes mkatimo timakhala tikuyang'ana kuti ma void vote ndota ndi angati, impact yake ikhala yotani, komanso ma complaint anali otani. Tikaonekera zonsezo ndi pamene timatha kumalizitsa kunena kuti ma results athu ndi awa, ndiye ndikuona ngati mwina the underlying issue imene munanena ya suppression of results sindikuona ngati kuti ili pamenepo ifoti ma results akudziwika kale. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.